Selamat datang di dunia dongeng. Gadis penjaga air dan pangeran langit. Di sebuah negeri yang terbagi dua dunia, langit dan bumi, ada keseimbangan yang menjaga kehidupan. Dari langit, turun hujan, cahaya, dan angin. Dari bumi, mengalir sungai, danau, serta air kehidupan. Di sebuah desa terpencil yang dikelilingi sungai jernih, hiduplah seorang gadis bernama Kagura. Sejak kecil ia dikenal lugu, ramah, dan sering berbicara sendiri di tepi sungai. Namun yang tidak diketahui orang-orang, Kagura memiliki ikatan magis dengan air. Sungai merespons bisikannya, hujan turun ketika ia menangis, dan embun muncul setiap kali ia tersenyum. Di atas sana, di kerajaan langit, tinggal Pangeran KL, pewaris tahta kerajaan. Tampan dan berwibawa, namun hatinya sering gelisah. Ia merasa terikat oleh aturan ayahnya, Raja Langit, yang keras dan dingin. Suatu malam, langit berubah aneh. Bintang-bintang tertutup awan hitam pekat. Sungai di desa Kagura mulai mengering. Warga desa panik. Kagura, dengan seluruh keberanian, mencoba memanggil air dengan doa leluhur. Tiba-tiba, dari cahaya bulan, seorang pria bersayap turun. "Aku mencari sumber kekacauan ini," kata KL. Kagura menatapnya tak percaya. "Kau bukan manusia desa." "Aku Pangeran Langit," jawab KL dengan tenang. "Dan kau, mengapa bisa berbicara dengan air?" Pertemuan itu membuat mereka penasaran satu sama lain. Kagura melihat kebaikan di balik sorot mata KL, dan KL menemukan ketulusan yang tak pernah ia temukan di istana. Diam-diam, mereka mulai sering bertemu. KL mengajarkan Kagura nama-nama bintang. Kagura mengajarkan KL bahasa air. Dari persahabatan itu, tumbuh benih cinta. Namun, kebahagiaan mereka tidak bertahan lama. Dari kegelapan, muncul Rifrak, penguasa badai kuno yang dulu disegel oleh leluhur Kagura. Ia bangkit kembali karena ambisi manusia dan keserakahan bangsawan langit yang diam-diam membangkitkan kekuatan terlarang. Rifrak berbisik di telinga Raja Langit. "Putramu terlalu lemah, ia terikat dengan gadis desa hina. Biarkan aku menguasai badai, dan aku akan mengembalikan kejayaanmu." Raja Langit yang angkuh mulai curiga dan murka. Ia melarang KL turun ke bumi. "Lupakan gadis itu, KL. Takdirmu adalah menjadi Raja Langit, bukan jatuh pada manusia rendahan." Di sisi lain, tetua desa memperingatkan Kagura. Cinta pada makhluk langit hanya akan membawa malapetaka. Kau adalah penjaga air. Jika kau melanggar, banjir dan badai akan menghancurkan kita. Kagura menangis di tepi sungai. Untuk pertama kalinya, hujan turun deras tanpa henti. KL memberontak dan tetap menemui Kagura. "Aku tidak peduli pada ramalan. Kau adalah satu-satunya yang membuatku merasa hidup." Kagura terisak. "Tapi bila bersama, dunia bisa hancur, KL." Saat mereka berpegangan tangan, badai Rifrak datang melanda. Desa porak-poranda, sungai meluap, awan hitam menutup seluruh langit. Rifrak muncul di tengah badai, sosoknya raksasa dengan mata merah menyala. "Cinta kalianlah yang membuka segelku. Kini aku akan memutus ikatan air dan langit, dan dunia ini akan tenggelam dalam kegelapan." Rakyat menyalahkan Kagura. "Ini semua salahmu. Kau membawa bencana." KL pun ditangkap oleh prajurit langit, dibawa ke istana dengan tuduhan berkhianat. Kagura sendirian, hatinya hancur. Ia meragukan dirinya,
Apakah benar ia penyebab malapetaka? Ketika Rifrak mulai menghancurkan sungai dan menyerap hujan, Kagura menyadari hanya ia yang bisa menghentikan kegelapan itu. Ia pergi ke Danau Suci, tempat leluhurnya dulu mengurung Rifrak, dan memohon kekuatan air murni. Di sisi lain, Kaal berhasil melarikan diri dari istana dengan bantuan sahabatnya. Sayapnya terluka, namun semangatnya membara. Ia bertekad menemukan Kagura, meski seluruh kerajaan melawan. Mereka bertemu kembali di tepi danau, dalam keputusasaan. Kagura menatap Kael dengan air mata. Kael, bila kita bersama, dunia bisa runtuh. Kael menggenggam tangannya erat. Lebih baik aku hancur bersama dunia, daripada hidup tanpamu. Dengan keberanian itu, mereka menghadapi Rifrak. Badai mengamuk, air berputar liar, petir menyambar. Kagura mengendalikan arus dan hujan, Kaal terbang menembus awan gelap meski tubuhnya terluka. Saat badai hampir menelan mereka, Kael dan Kagura bergandengan tangan. Air dan langit menyatu. Dari ikatan cinta dan pengorbanan mereka, lahirlah pelangi takdir, cahaya suci yang membelah kegelapan. Rifrak menjerit sebelum akhirnya lenyap, terperangkap selamanya di balik cahaya itu. Setelah badai reda, hujan turun lembut membasahi tanah. Sungai kembali mengalir. Desa terselamatkan. Namun luka itu membekas. Rakyat sadar, tanpa Kagura dan Kael, mereka tak akan selamat. Perlahan, kebencian berubah menjadi rasa hormat. Raja Langit, dengan berat hati, melihat putranya kembali. Ia tahu cinta itu tak bisa dipisahkan. Jika cintamu padanya sekuat ini, ujar sang raja, maka biarlah langit dan bumi belajar hidup berdampingan. Kael memeluk Kagura erat. Selama langit masih membentang, aku akan melindungimu. Kagura meneteskan air mata bahagia. Dan selama air masih mengalir, aku akan selalu bersamamu. Di Cakrawala, pelangi muncul, bukan sekadar cahaya, melainkan simbol janji dua hati yang menentang takdir dan menyatukan langit serta bumi. Terima kasih sudah mendengarkan kisah dongeng episode ini. Jangan lupa dukung terus channel Bunga Bercerita. Sampai jumpa di kisah seru lainnya.